pernah gak sih lo bangun kesiangan terus buru-buru dan gak punya waktu buat mandi? Gue punya tipsnya nih. Coba deh pakai rangkaian wewangian yang wanginya bikin lo semangat. Nih, kayak rangkaian produknya Oriflame Indonesia yang Love Nature. Sabun dari Oriflame ini ada butiran halusnya, jadi bisa buat exfoliating. Tenang aja, karena butiran halusnya ini ramah lingkungan, soalnya biodegradable. Jadi jangan khawatir. Setelah mandi, gue pakai body lotionnya. Ini wanginya enak banget dan bikin kulit halus banget, sehalus rayuan mantan.